Bokajan along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen akimi ration card keron pon. APHLC ingdeng throk mahang kethek arni rat ameipi kepaman. Ingdeng hini Karbi Lammet Amei Nijang Longri ningkan isek amei kepado ponji aphan kachesik. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all section, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Diphu, near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Non adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Food and Civil Supply Bokajan LAC Superintendent atum pen chepatirpi ponsi Bokajan Sports Association BSA kepathu aklam along Chief Minister Anna Suraksha Yojana CMASY a-scheme pen akimi ration card rat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen keron pon ajaimek kepaman pon. Food and Civil Supply Superintendent Kartik Chandra Das pen kachepahemphu pon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Alohi aman pen MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Mongol Sing Timung, EM Mukut Mahanta, EM Kangbura Killing, MAC Kadom Terangpi, MAC Tilotama Hasnu, Madhurja Dhekial Phukon, Sarabon Telenga, Bilimohan Khaklari, Johnny Timung lapen Pabitra Rongpi atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Mei athepi alam MAC Madhurja Dhekial Phukon ahin pen lam kethan pon ke 108 Bokajan LAC angkang along akimi ration card kelongle atum lapen anparta tikok tiki heme jangre atum aphan panongsi labangso CMASY ration card Bokajan, Borjan, Sarupathar, Deopani, Nilip lapen Duarbagori MAC constituency angkang along kadokave pak 8674 mate 8674 akimi ration card akejoi pen pini rat ameipi along ron ponlo pusi ningje pon. Labangso ration card pen non ke keso sitame chelang pon avarsai long ponpo. Lasi akimi keron jutdet aphi form fill up thu pen aphi ansi hala aban atum aphan anta pi pajir ponpo puta pachini ponthu. BJP sorkar pen kevangji apor ahut kepajir ponji do-olang. Lasi kevangji arni anta kacherap kachetodun bomji aphan ta CEM Ronghang sangho pen rat aphan kachiningri pado pon. Total ইয়াত বেনিফিচিয়াৰিজ আছে 8674। আৰু গোটেইখিনি বেনিফিচিয়াৰিজ আমি আজি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আৰু ৰাজহুৱা হিচাপে আমি বিতৰণ কৰিছোঁ। আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতে মুকলি কৰা হৈছে। আৰু ইয়াত দায়িত্ব দিয়া আছে যে কাৰ্বি আংলং কৰে মোক আৰু MLA আৰু মোৰ কলিগছ EM, MACবিলাকক দায়িত্ব দিয়া হৈছে যে প্ৰত্যেক ফালে সমষ্টিত গৈ ৰাজহুৱা হিচাপে বিতৰণ কৰিব লাগে বুলি নিৰ্দেশ দিয়া হৈছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Niphai 21, 22 lapen 23, nithom apharman ingdeng throk All Party Hills Leader Conference arat chari asong amahang kethek arni kepaman pon along kejutsi rat ameipi kepaman pon. Lasonsi Bokajan Subdivision angkang mate lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo angkang Japralangso jutang aklam along ingdeng throk All Party Hills Leader Conference APHLC amahang kethek arni kepaman pon. Labangso APHLC arat chari asong mahang kethek arni ketalon arat ameipi kepaman pon along alohi sarpo aman pen Raju Deuri, Guwahati Advocate chetongdunlo. Alohi aman pen APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar, Rajesh Tisso, Bikram Hanse, Sarkiri Rongphar, Anita Mek, Bapuram Terang, APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar, Kursing Timung, Samson Teron, Rita Kramsapi atum pen chenglok APHLC arat chari asong aphan kekroi arat atum chetongdun. Labangso APHLC arat ameipi kepaman pon along nihang nijang pen pangrumpet pen kadokave bang 7000 sose arat amuluk chetongdun. Lapen bangso kachetongdun arat atum APHLC aphan aning arong ning ingsam mesen me-et pen pachun pon. Kemang abang ke itum APHLC kemang ke aphan nangkecheng nangke-e nangkesom arni. Anuttin aphan amen taram pen kachoro abang ke apor dam uji kosi. Aningkan pen halaso arni pen dak ke pachihek pen si aphan nangji pulo. Kadokave aphan choro tanglo, kachedon tanglo, kachekroi tanglo lake. Lasi laso kemang along ke komatne aning samseji pu ke avelo. I would like to thank our honorable chief guest, Mister মই এটা এপিল কৰিছোঁ। I appeal to each and every members of this party that irrespective of your community, সৰু সৰু জাতি লৈ পেলাই বা ডাঙৰ জাতি কৈ পেলাই আহিব নালাগে। আমি সকলোৱে আহিব লাগে। আমি ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে এক হ'ব লাগে, ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে মাত মাতি যাব লাগে। সৰু সৰু ইছ্যুটো আমি বেক চাইডত ৰাখি পেলাই ফ্ৰণ্টত আহি পেলাই লাৰ্জাৰ ইণ্টাৰেষ্টৰ কাৰণে আমি কাম কৰিব লাগে। আমি গোটেই জিন্দেগী লাষ্ট 77 ইয়াৰ্ছ আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিলে, অপ্ৰেছ কৰিলে, প্ৰলোভন দিলে, সেই প্ৰলোভন, সেই ছাপ্ৰেশ্যনটো আমি সহিব নোৱাৰা হৈ গৈছে। পাৰ্টিকুলাৰলি এই বিজেপি চৰকাৰে আমাৰ অকৰা অজলা মানুহবিলাকক প্ৰলোভন দি পেলাই, মিছগাইড কৰি পেলাই, আমাৰ মানুহবিলাকক ডিভাইড কৰি পেলাই আমাৰ ইউনিটি ডিষ্ট্ৰাক্ট কৰি আছে তেখেতসকলে। সেইকাৰণে আমাৰ যিবিলাক ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, জনজাতি মানুহ আছে, ইয়াত কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰি আছে, কাৰ্বি আছে, ডিমাচা আছে, বড়ো আছে, কুকি আছে, ৰেংমাই আছে, চিংপো আছে, চিয়াম আছে, কম আছে, আপোনাৰ গাৰো আছে, খাচী আছে। আমি সকলোৱে মিলি পেলাই কি কৰিব লাগে? আমি এইবাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যনত আমাৰ জে I Kathar চাহাবক আমাৰ হৈ পেলাই মাত মাতিবৰ কাৰণে আমি তেখেতক দিল্লীলৈ পঠিয়াম বুলি আমি নিজকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei, ingdeng hini ningkan esek ameipi kepaman ponji aphan kachesik pon. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri ningkan esek amei kepado ponji aphan kachesik kachedang ponbom asonsi thek pon longlo. Labangso ingdeng hini Karbi Lammet Amei, Nijang Longri ningkan esek amei kepado ponji adim lake Kopili constituency arlo Langthat pu arong alongsi pado ponpo. Kepado ponji arni lake non kevangji Arkoi achiklo niphai 30, 31 lapen Thangthang achiklo niphai 1 arni ansi hot ponlo. Langthat pathu aklam along non Lammet Amei kim kerang kebi ahan pu itum kim kerang ke nelitum pini pen, pini ni 15 bak dolo kimtang, kechun dolo, anke non nelitum kim kerang anong pu, Sar Habe atum amei, aterang nong kimvoilo, pu nelitum pu la, nelitum a district committee ahem tanglo, pe gate pu la ahem tap tanglo, derang tanglo. Labangso ameipi along penang an Karbi Anglong ahavar pen angtan Sonitpur, Kamrup, Biswanath Chariali lapen Meghalaya along kedo a-Karbi Lammet Amei aro arim kedo adim an atum aphan pusitame kachopha pado pon pusi kachesik kachedang aputhak Reception Committee ameiphu Mongol Sing Bey lapen kongchunbang Biren Sing Kro lamthe chepaklang pon. Alanglitum pen kethan pon pu henlo. Cherapdun nangji aputhak an sitame nelitum penang an ke kim erak etlo. Lapen laso aputhak nelitum along nangcherapdun ene nelitum Longri Amei, meiphu atum dolo. Alangtum sitame nelitum aphan lamchak nangchipidunlo. An ke nelitum cherap rappet pen Longri Amei pen chenglok dak reception committee atum nelitum klem rappet dak rappet nelitum kim nelitum nangchipidunlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. India Prime Minister Narendra Modi kaningje ateng Bharat adet pen chenglok angtan adet along kedo an mondir along sitame Ayodhya alongri along kedo Ram Mandir kangpu arni ke alongtin amondir along sitame karcho ketalondun et nangji lapen arni kangsam apor ahut saki mate melur chekaidun et nangji pu kepachini ateng pen Karbi Anglong angkangpi pen chenglok Arunachal Pradesh state along kedodun an Lokhimon adovan pangrumpet hum 115 adovan along sitame theman arni karcho lapen asekpi karcho ahut melur alir alon pen akar kepaklar pon asonsi ro karcho ketalon pado pon. Lasonsi adap porphai 7 ahut Duarbagori constituency angkang Lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi mate Lokhimon Ashram Lokhimon adovanpi along sitame Lokhimon Arnam aphan ro karcho padopon. Lapen bangso arni ke rong isi atum an sitame theman arni kangthir rong do rong sang asonsi pamanpon. Puthot arni kangsam porphai phli ahut Lokhimon Arnam aphan dovanpi along ro karcho padopon. Karcho jutdet pen arni tili porphai pho apor ahut dovanpi along alir alon pen longle amilur paklarponsi rong atovar ajo lapen Hemphu ahem atovar anat an tame longle amilur alir alon pen paklarpon asonthotsi alongri tin Lokhimon adovan along anke kuru akengri Lokhimon adovanpi along karcho ketalonpon asonsi alongri tin Lokhimon adovan along sitame lasonthotsi karcho ketalondun angthek mesen pen pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Arkoi chiklo niphai 23 arni Dillai along raikom saikhi atum kacheroktok kedo ajok lin 600 kove akreng aron ri pen keponbom ahut nepponlo. Bangso along banghini abangphu atum kachingnangdun. Birta kiri ponlong ateng ke adap porphai 8 malom National Highway 36 Dillai tovar Krongthom kachetok along raikom saikhi atum amethang keton kelang asai kedeng ponbom ahut Dimapur pen kevangbom truck registration number AS01MC7319 aphan kahonthe meme kedokok ajok khangdun cheklo. Bangso kahonthe pon ateng pen parlingnin parlolo kiri kakuruk ahut aron ri pen kepon kanghu kove akreng lin 600 dokai an nepponlonglo. Bangso along kacherapdun banghini abangphu Mohammad Abdul Barek lapen Shiba Gowala atum aphan nep ingnangponsi phater arlo bengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.